Namilag cake ni ate. Tama na. This is my favorite. Wow. Picture tayo dati, dati. Ang sa kumita ko. Yun, nasa Picture dati. Sabi tanong kayo. Okay, bayi sa iros. Hindi na ba? Ato tanong. Iya si sa iros. Ate, sata po, sata. Oy, blow. Kau sa kung kanong dusay eh? Ano dito eh? Snacks naman. Ano na ba na? Sige, sige. Kulang, papa. Okay, ako sa... Tindok, Marco. Our Father in heaven, mahan mo na pagkaon at ang pagkagsip, palitin ang sigaw mo pa. Mahan ko may mahan mo sila nga pagkaon, mahan na kapag iluman, pagkaon mo ng lawas, pagkaon mo ng lawas, yan lang sila sama sila po Clement, let's sing happy birthday! Happy birthday to you. No, ate. Happy birthday Dito ka, ate. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you! One more. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Videohin ninyo? Ay mo cellphone tayo, videohin ate Mariana. Otra! Videohin din dali. dapat mo ate mo. Sige. Ay saan? Mom, picture! Sige na, ate. Sige. Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ya kayo te, wala lamit te. Picture na lang. Kaya lapso ng Picture mo na, ha? Sige, picture mo lang. Sige na. Go, Cyrus. Indog na lang. Tamo sa Picture mo na lang. Picture sa si Lola. Lola. Atras pa man ta.